Die Grabstätte. Vanillas Suche war beendet. Fortan konnte ihr Vater in Frieden ruhen. Ugh!